Samoa watu pele Bawa nei lau le leu tātou wheloa i ai le lofo le atua. Ea alfa i mai whanunga le leu nei asu. Ea kon nei asu maso e whapopo e lau soifua. Ai mai se foi so mato wola nei kai hao. Ea taitonu le manati. O asto na i umai e te whalongo ai le tala le leia Yesu. O le tala tuspa ia. E tupu alo whātua i le tau longolongo. E le aia masai mea i le lalo langi le nei e mawhaina whamali e ina lo whina ngalo. E le whale o ngā ina lo tātou tau tinga. A o mea uma tātou te maua, o mea uma ia tātou te maua nei o langa. Tātou te leo i le langi mawe se mea. Tasi alo ngoso e te fo i mo oi lumo le atua. O lau whaia leo le whina ngalo le na awina mai a te oe e te ngalue ma e au nai lano langi le nei. O te awatu se whamalo si titi lea maritusi o Iakopo na tau koe whāro vai bua mua. Wa mai le whisiri a Iakopo le kalesia. Mai whea taua mamisa. Mai whea taua mamisa. E toi tali ante maloa. Mai o tau mana onga o lo tau tonu ia te o tau waleanga. E mai whea, e mai le loto. Wa o saula nei te au sa moa, e tai tono e noko ma nei te au o lo a whaina lo whinangalo o molo loto. Mai le ai lama sisi mea e whamali eina lo loto ua na o Yesu. Famata malo mai whea taua mamisa, mai le loto ua whamuina, o le loto ua leanga, o le loto ua pisia, o le loto ua whale tonu. A mo le whale, e le mawhaia e sisi mea o na tapeina, seivanga naua watu le vai. A mo le vao, e le mawhaia e sisi mea o na tapeina, seivanga na o na watu iai le vai. A mo lo loto, e le aia ma sisi mea e mawhaina foina, seivanga na le afionga le atua. O le upo le atua e fofo ai le manu o lo loto. Fai mai la te malo nei te au, fai mai fea taua mamisa. Mai to tonu o le loto tangata, mara tua tātou Samoa. Te laua e whai tau le tu se whalina. E ka le asia e fitu tonu le. Tonu e asia. Na mata ona. Tala no le atua. Haleluia. I to tonu e ka le asia. Ai ole ka le asia muli muli. Whai mata tu spaya. Watu Yesu i fafo matui tu i le loto tangata. Po mai o te tui fafo matui tu i le loto. O ai se te tala mai lona loto. O te ulu fale atu. Ma te tali sua whātasi maia. Samoa le nei tai ao. Tele o loto ua male pelepe. Tele o dofo mene nei tai ao lo iai se loto le whamangalo ia te oe. Se loto i te leo whamangaloa lauto lua i leo whamangaloa le aina. O te tau watu nei tala, iai se mena tupu i tono al mato nuu i pang se no. Sa iai se ungali palangi ma se la tama tene tasile. Tasile la tama. 5 tausanga te titi. O le ungali e tele la mea, tele la tupe me te mawaina. Eina wafe misa i le ungali. Sa manatu tina wa whamangalo lonu tolua. Naia. Alu te malo whaingaluenga Wellington o le vau i mātou. Wellington e ma pamse no se mea le lua i tula. Alu te malo whaingaluenga. O le mea whaia te titi a fiafi uma ta mangava mai lona tama. O le saula te tala vai te toa. Ma fusi lon tama. Manava maile. Tamale afiafi ele i loa tina la saulon to lua male loto le famangalo matala le vai doa na tipi ele tamale alo na fafina ile vai doa
Umana tipi-tipi vetotoa tasavali atu toi tipi-tipi manana tolua. Ofisili o iletan. Famenta maloa Yakobo mai fea tawa mamisa. Watau saili watau le maua. Watau fasioti watau le maua. Na maua iletan ele maua. Ya o mele taimile nei ele mangalo de maloa. Mai maulo na fafine. Mai maulo soifua o lentolua. Ele o iletali. Wai lo sa mortali. O Yesu litali. Ela isi mafaina batua fine mulo loto. Uana o Yesu. Ela isi familia ina lo loto. Uana o Yesu. Pesa hiyo enough madanita yao. Olo eva malo tofine. Olo eva mo matua. Olo emana olava we manatue. Sinia tuwe ni sanata. Fementa tu spaya. Upo Isaiah va pe a ole nayar tangata te va ajai. Ole wa fama wa lalo na loto maltinga. Manga tete upo le tua. Pe miliona tangata to tono le maketi. Eva ayale atua tangata fama wa lalo. Eleva ai le telomea. Eva ai le tangata fama wa lalo la upo. Samoa Tajon we no for manita ya o savano le ne. Mnaule atua fa soloto ya toe. Waya mai maule soifu ortina. Mai maule fine pele le loto aisha. Samanatu oleicha. Samanatu le loto fa mangalo malia le loto. Fe mai opo mai fea. Mai le loto wolanga. Le loto wo manua. Le loto wo famuina. Tometa la salamo tabita. Fia la boya yoba. Ona foya le eia me mana oilo loto. Awana ifamuina lo loto ono le fai meleanga. Fia ile tua. Fia ile tua. A emawa le loto fia. Ele se me sini na lo fia le tua. Pe anofo ilo loto. Se me mawai. Ola ufata na ina leo Yesu. Wanaoia malia yotato lote le malia sishime. Malia ya Yesu. Eita mai. Tolua tema toho tuspaya. Aino mapelu. Olisi na famanuia le tuola. Lena taulanga olisi. Ele famanuia le tuola. Atatu spaya na telenole atua ya kaino ane kele fifia olo taoto mai le fatu to ale sala olo wai mai lo na mana o ya to o mana o telepe o fale o au teleno ya to o olo fejalia e talai o ya chono lo loto Olo wai mailo na mana o yate o Samoa. Ta John we no for nature yao. O yate o saloto tina. Saloto lo fa manuania. Fatuatia. Awa mawa neye vano lei. Fa maya opo mai fea tawa mamisa. Mayo tau loto waleanga. Elai sisi fa manuina lo loto Samoa. Fama walalo. Talia Yesu mai fapeatu Yesu. Tano mai oe falelei lo loto. Tano mai oe falelei lo wainga. Wewa isa moe tumu le fafamasino Yesoma. Ole loto le famangalo. E oe tu fafine. E oe bata mau femisa I famasino. Wasua le pule. Wasua pa Yesini. E faimentu spaya. A ole neia tangato te vayai. Na ole wa fama walalo. A esa ili le atua me mawala me oton wale atua. E faya ye me umbe ke mga oai. Pe a faya te fasibia le atua. Samoa wa fa fonga neita ya. Mai fea tawa mamisa. Mai toton wa tato roto.
Tatonu nei tai ao. Na le tua si na fia o loto nei aso. Au so swani ya te o nei tai ao ma watu nei fea. E whamalolo e le atua lo whinangala. Pe a whai e te mana oai. Suru walu tau sanga o yantina. Whelua i male mai e whanau no. E watu tono le manumalu lo tua Yesu ma whailaunga. O me tala Yesu. Funai. Ua te tala ina lo vai vai. I don't know if I find me or a south fan or no. E te alu le loto e te alu fan or no. Olo yeise mafatianga. So se mai lava e mafua mai le loto. Tala tuswaya. Ia sini ona le lewina lo loto. Na ilo le lewina o me uma. I don't know if I need tayao. If I'm malolo e le atua lo loto. Mai fea tawa misi. Wato femisa ele mawa. So ele kalesia se me mawa ide tadi ele mawa. Or tadi. O Yesu. Pawala el tadi. Wana o Yesu tadi. Samoa. On mafuanga le umato tua nita yao. Era o segoto stangata. Awa umai au na le tua. Tau longo le upo le tua. So swani ya te oe. Ta tono te fo ilo wainga ne yasu. Wa yese mele le ufai le atua ya oe. Ta tono no e polonga ne te ya. E auta watu ya te oe. Ave lo wola mo Yesu. Tu lo loto ile atua. Se i karola le kue polosi do loto. Fale lei. Pe a fai te famo mua ya te ya. Awa te popolis te ngata. Awal melo famo walalo me fa pe atu Yesu. Now, oi mai wai file mu lo loto. If he was a file mu la lang nei sei vangana. Wata to solo ile tua. O ie mai wai file mu mon. Someone nei tayao. Angalele ile tua lo finangalo nei tayao. Angalele ile tua lo finangalo. Faya la utala. E o mai le aso le nei. Ele imangalo stamania. Ele imangalo. Olo fai ona famasnonga. Luafe tausanga. Na tupo le melea. Luafe martasi. Amatai ana famasnonga. Sa yo mai laso nei. Ele te tala te malo. Ala no fo tono fa poi. Te lele mewa misi ya te ya. Asia. Sa fa peo le faso tangata o le tali leo lo namana o. Sa fa peo i le tali. A ngalo tama. O Yesu o le tali. E lo lotu le ngani. Ngalo tama. O Yesu o le tali. Sa mo nei te ao. Ia vi ele tua. Watu nei sosoani ya te oe. Sosoani lo finangalo. Famangalo lo taurua, famangalo lo wainga. Famangalo lo wainga. Mai fea, mai le loto waleanga. Aola na famalo ina lo loto. Wayai le loto famangalo ya te oe. Fayai ona e famangalo lewa ngaleanga mai, o le principal le atua. E le mawhai na famanuia mai le atua. Ya e le faya le upo le atua. Ya e le tausia le upo le atua. Nei taya. Ta tono Yesu mana onga ya te o nei tai au. Au le au sum nei pese. A fai te mana o mia se te tau. E sum mai la ya lea. Ta to te talo fatasi. Mala na mana onga lo loto nei tai au. E le se fa manuia ya te o wana Yesu. Ma wala wanoa. What a beautiful name it is. Fela watono neighbor ketio safaya. Aya shaloto mafatia ya to. Sawaya. Ete fo ilo waine le aso nei wa famanuia le tua wa sui. Sui o falobona. Nothing compares to this.
What a beautiful name it is, the name of Jesus. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The beautiful name it is, the name of Jesus. What a beautiful name it is, what a beautiful name it is, the name of Jesus Christ my King. Praise the Lord. Amen. Ya ususumali maya afi yoma na ese manda yo le upole tu baftai wa manna oye tu watanya ele sisi tala ina fit to olo loto o ina ola fifiri ete manuia ola fifiri na fo te malaya baftai lo fifiri no foto. Praise the Lord, praise the Lord. Ole asulene osiaso esele ile tu family ina will release the lot of famana. Afaina fa istrata semele anga ya oi faftai vi ile tua Then I ayale tu o tenata fa mo walano le lot faftai for ye to nikta ya. Praise the Lord. That's only family ile tu ya oi. Ono mo te tala lo loto ile tu fa ma ngalo tenata na pena fa lobo i mo ma pa tinoa. Hallelujah. Ile aso wana Yeshua. Wana Yeshua tali. Hallelujah. Oh Ramas. Faman we and lower for me. There to fafta ile loto basawa nikinaya. Sa esi la fiel maftian de loto. Sa ile si fiel manu ay loto. Aule nita yao. Waya confess mafapeatu. Waya fabanga loina tangata na yefaya le meleanga yate. Faftai lo lave ina. Ole mafua anga le na emaliwa le sa taulo. Ono le lave ino tangata na sala. O imato umaya. Ai wa utitalo le atua nita yao. Lave ilo na loto. Faulo na loto. Famanatu la opwe pe na falongo nita yao. Faftai le swinga fowa e tu'i yate. Faftai le famalolonga fowa wa e famanuia yate ia tayao. Faftai lisi la sanga fowa wa e famanuia nei tayao. Wa utatalo le atua famanuia yate ia. Famanuia irona loto asia. Langa te va aya tangata wa fama walalo ila upo. Faftai le atua. Faftai le lave ina. Faftai la famalolonga. Famanuia yateia masiona toa masiana fama. Famanuia yateia lana business. Famanuia yateia lona manaonga. Pei ona mana oai oia. Watu ina atu momo oia yate oia. Ona e faya le me umai mana oia lona roto. Faftai e sune itayao. Faftai lo la veina. Faftai la famalolonga. Be ia oia sune le. Famanuia, in the name of Jesus. Oh, say a song to the family. Feel it with the
Praise the Lord. Mato tele tu le no fa. O te loa e ia se vaenga o le fionga le tua nai whalongo le taia. E te whalongo atua pa ia tu ilo loto. Nau le tua e silfia. Ai la vatu le valon lei. A whai o oi lea. Nau si ia lo lima nena te alalai. So se vaenga wafe le fionga le atua ilo loto. Le wai whalongo i e tai au nei. Tena e si ilo lima. Alau tango ai whailo atu i le atua i le si o lo lima. Walewa ngai loa i le atua lo loto. Ele ngata la release il tai au nge loto whamangal. Au tai au nge i la ofo ai o e mo Yesu. Tahawhia ilo wa hao i le mea nai wa si i tai au. Na muli mai le upu le Yesu whaftai o no lau upu wa au wha maulalo i le nei tai au o no lau upu wa au lo te malo lo loto o no lau upu Yesu o au le nei mo oi wa au talia o Yesu e fai mawali i mau whaola. E a mata le tae hao le nei. Masa umo to toi o lo wala. Whaftai o no le mana o lau toto. O o mangalo i le nei tae hao. O mauti noa i lo wawa noa i le hola i whamabau. Whaftai e su o na oi. O au sauloto ai. O au mangalo. O te halu fia i le aso nei. Ona wa o maua o Yesu. Avelo stato patiria i leto. Yesu, whamanui o tangata i leitaia. Lei se loto, e te le silafia i leitaia. Le loto wa, tui natu i ata oi. Le loto wa whamaulalo matalia o Yesu. Angango pa ia. Whamau whailonga le whengainga le leitaia. Tausi le nā loto. Tausi le nā nganga. I lau upu le atua. Whamanuia so mātou atunu o le leitaia. Whamanuia le pūlenga o le maketi. Whamanuia le whainga luenga. Whamanuia Samoa o loo whatau watu ma whatau mai. Whamanuia o mātou taitai. Se ioa se toi tangata. Aia vi ia lau suafa Yesu. Amen ma amen. Ave se pati e vi ai le atua. Whaftai atu i lau teimi u whaamanoa le tai au. I halu malmanuia o le atua i lau loto. A whai wa e halu le tai au ne wa release lau loto whaamangalo. E lua kuno le whale po i e tangatanga ua whamangalo. La kuno fusi. Mai whai ai whaamangalo mai au. Ai wa ai le manuia o le atua i lau loto. Whai o lau whaau po ai lama. Ame fusi. Whaatino le upo le atua le tai au. God bless you. Tato whero e whanawa yaso. Le lo whamalanga lei o le atua.